igira subabay na tiyor duniyan so 5 wakto niyan. Nagu ipia miamuasa si iku Ramadan. Nagu sinia pian so kayaan yan. Mana niyan napimbilang atawan yan so kayaan yan. Na taro sa peratian yan si Karomanian na taluan sa kanyan si isa alungan na Maori sa suldagan ko surga sa sadin sa kebubayan ka ko mga pinto surga suldan ka. Allahu Akbar. Mahurip no Allah yiran ipito manan amapya kapaka surga apaka pumimiliin ka ko mga paminto no surga sa sadin sa kebubayan kon sumuldo. Naginan sa mga bayi madadal muna diyang kayapat susun asiniapian susambayang yan asiniapian